Taavi on üks rõõmus ja uudishimulik väike vallatleja, kes õpib hea meelega maailma tundma. Ühel päeval võtab talumees onu Gustav ta endaga suhkruvabrikusse kaasa, et Taavi näeks, kuidas suhkrut tehakse. Suhkrut on kõigis puuviljades ja marjades ja kõigis aed- ja juurviljades. Kõige rohkem on suhkrut suhkrupeedis. Üks ainus suhkrupeet võib sisaldada terve detsiliitri jagu suhkrut. Kohe näed, mida tuleb teha, et suhkrut peedi seest kätte saada. Suhkrupeedid külvatakse aprillis seemnetena põllule kasvama. Nad kasvavad kogu suve ja muutuvad suureks ja magusaks. Suhkur tekib peedi sisse päikese, vee ja süsihappe gaasi mõjul. Sügisel koristab talumees suhkrupeedid põllult ära suure masinaga, mida kutsutakse peedi koristusmasinaks. Nüüd jõuavad Taavi ja onu Gustav suhkruvabrikusse. Kõigepealt peedid kaalutakse ja seejärel võetakse neist proov, et teada saada, kui magusad peedid on. Seejärel loputatakse peedid veepritsi abil mullast puhtaks ja pannakse hiiglasuurde pesumasinasse. Peetidel veab, et neil ei ole kõrvu, mida nad muidu pesema peaks, arvab Taavi. Et peetidest suhkrut kätte saada, kulub palju vett. Kui vesi aga pärast välja loodusesse voolab, on see täiesti puhas, lausa nii puhas, et sellest võib hiljem isegi kala püüda. See, mida suhkruvabriku korstnad välja lasevad, ongi põhiliselt veeaur. Pärast pesemist lähevad peedid hiiglasuurde teravate nugadega tükeldusmasinasse. Kui nad sealt välja tulevad, on nad väikesteks tükikesteks hakitud. Nad näevad välja nagu friikartulid, aga neid kutsutakse hoopis lõikemassiks. Kui peedid on tükkideks lõigatud, saab suhkrut nende seest paremini kätte. Järgmisena transporditakse lõikemass ühte kõrgesse torni, sellest jookseb läbi soe vesi ja suhkur pressitakse välja. Taavi arust näeb see välja peaaegu nagu morss, ainult et see on natuke hägune. Seda, mis järele jääb, kutsutakse peedimassiks ja seda kasutatakse lehmade söödana. Saadud toormahl puhastatakse hiiglasuures katlas ja katla teisest otsast tuleb välja juba peenmahl. Pärast seda eemaldatakse sellest vesi ja järele jääb umbes siirupi paksune vedelik. Sellest on vaja aga veel rohkem vett välja keeta. Keedukastrulis on väga kuum. Siirupi paksust mahla keedetakse seni, kuni see muutub tihedaks pruuniks pudruks. Nüüd on mahl täis miljoneid sädelevaid suhkrukristalle. Lõpuks pannakse suhkrut tsentrifuugi pöörlema, just täpselt sellisesse tsentrifuugi, nagu on kodus pesumasinas, ainult palju suuremasse. Tsentrifuugis kinnituvad väikesed suhkrukristallid masina seinte külge, muu kraam aga paisatakse minema. Nüüd on suhkur valge kui lumi. Kõik, mis oli pruun, uhuti sooja veega minema. Et suhkur ära kuivaks, saadetakse see suhkrukuivatisse. Seal lastakse suhkrul suurte taldrikute peal ringi sõita, kuni see ära kuivab. Nüüd on suhkur valmis ja tuleb lattu hoiule. Suhkur sõidab lattu pika linttransportööri peal. Enne kui suhkur näiteks paaberkottidesse või suurtesse suhkrukottidesse ära pakitakse, hoitakse seda kõrgetes hoidlatornides. See masin kallab suhkrukottidesse ilma inimeste abita.
Tükksuhkur vormitakse niiskest peensuhkrust samal viisil, nagu sina teed liivakooke. Mõtle, kui palju häid asju saab teha suhkrupeedist. Jäätist, kukleid, komme, küpsiseid, moosi. Nüüd tead pisut rohkem sellest, kuidas suhkrut tehakse ja milleks seda kasutada. Tore, kas pole?